Nya malɛ Michael, malɛ. Yɛn nɛ rɛw di ci ben nɛn ram kɛl, ram kɛl nɛn mi liŋ yɛn jɔwdä. Kä jiökä ɛ jɔwdä liŋ yɛn ɛ. Nyuɔth ɛ jɛn ɣöö bä kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö liŋ yɛn jɔwdä. Yeah, liɛpä nɛy ti wä te nɛy ti bi liɛpä. Malɛ, malɛ. Malɛ Panam. Malɛ kɛ cɔŋ dɛl. Ya, cä ben social media ba cäŋ ni jɔkdɛ. Kua̱r la muɔ̱ɔ̱c ɛ di̱i̱t ɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ bi wä cɛy kɛ ji̱n mi ci ŋɛɛny la da wi̱i̱ kɛn la wi̱i̱ thok moc. Bärɛ kulɛ moc kɛ mi ben la wä tim ni jɛ ɣöö nɛnɛ. Ci kuäärä Kuɔth cɛ ŋa cɔl. Kä jɛ ben kä yɛn ɛ baaŋ thilɛ mi cä ka̱m jɛ. Ya, yɛn nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ci ben ti kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan canɛ ro̱ŋ. Canɛ ro̱ŋ ba wä jieth thi̱n nɛy rɛw kiɛn tin lɛl wä ben. Ba wä cɔp lɛɛr ɛ kɛn. Ɣän ba kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Jiök nɛɛkɔ tin kɔn in te kä Köpɛ. Ɛ ɣöö nɛ Kuoth Nhial te yɛ kɛɛl. Ya Rebecca, mal. Kuoth Nhial te yɛ kɛɛl. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ ca kɔn nɔŋ Murleni, ca kɔn nɔŋ Bär. Kä kɛ nɛy ti diaal ŋa̱c kɛ kɔn ɛ kɛn, ŋa̱c kɛ yɛn Lɔw ɛ kɛn. Ɣöö kɛ ji̱ thieekädun. Kä kɛ ciɛ muɔɔrikun. Kä tɛr yɛn ti la yɛn ŋa tɛr i̱ wän kɛ ciaŋ cieŋ. Mi thil kumɛ. Mi ci pi bo̱o̱r mi cɛ ben na dhɔr mi ca ben jak käm mi tek rɔadɛ. Idari bi ta pi bo̱o̱r mi cɛ ben te kärɔa ca bɔŋ woc kä kɔn wä kɔn ji̱ narɛ bi bo̱o̱r kɔn diaal. Jɛ ruacdɛ ni ca kuɛn yɛ cia liŋ ci nɛy bi loc thi̱n ca kuɛn yɛ ŋuɛn ni kɔn. Ɛ ɣöö mi go̱r yɛn ko̱r mi te ram ci yɛ mɛt ɛ ɣöö Lɔw wä nɛnɛ ca ko̱r päl i̱ kiɛ cikɛ dual. I̱ ca yɛ ka̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋɔa diaal ɛ yɛn ka kap wi̱i̱ ɣa̱c ɣöö. Ca yu lɛl nɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö, ca yu lɛl nɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö, nɛmɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. Kɛn ti kɔn lɛ ɣa̱c kɛ dɔŋni. Ci nɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋa̱c jäkä mɔ. Malɛ, malɛ mi gɔaa. Cia liŋ ca lat yɛ cɛ gɔaa. Kuakɛ lɔ jiöni yɛn lɔw ti kɔn in te wi̱i̱ kiɛɛr kiɛ nɛy ti kɔn in ci luny rɛy kä köpɛ. Ɛ ɣöö bia wä guic kɛ guiydun. Kä yɛn nɛy ti kɔn tin ci wä jɔk kiɛɛr kä tiɛɛr go̱o̱l. Bia guic ɛ guiydun bä kä yɛn nɛy ti kɔn in ŋot jɔw yiëër tin kɔn in tekɛ gaatkiɛn kä tekɛ ɣɔɔkiɛn tin go̱o̱rkɛ kɛnɛ mänkiɛn. Bia ŋa̱c bä ɣöö bia kɛ gaŋ i̱di. Ciɛ mɛ go̱o̱r ruac ni ɣöö palɛ ni̱en. Jalɛ rɛy dɔaar kä ɣöö ni nɛ bia nɛɛkun bia ciëndun bia gaŋ. Kɛ ɣöö mi ca kɛ nöŋ ɛ dec kɛnɛ gɛvɛna. Ca guaak kɛ kɛ. Ca yɛ tuɔ̱c päth ɛn in ca guaak. Cuɔrɛ nin. Jalɛ dɔɔr ciɛ mɛ jäl kɛ dɔɔrɔ. Gaŋ ɛ thok ciëndun. Jɛn an bakɔ la̱r yɛ. Rɛwdɛ. Ɛ video mi ca ben mɔm piny. Video mɛ ca ben jɛ ruac jɛ. Kɛ nɛy ti gaak dhɔriɛn. Kɛ nɛy ti cikɛ gaak. Kɛ cɛ wä kä social media, video mɔ lat jɛ kɛ kui̱ Nyapal Lul Yuɛl. Kuecä tin ca lat dee Nyapal. Kɛ kan video dee jɛ, ca video ca jɛ ca lat. Ca guic video mɔ thilɛ bɛl. Ram mi lueeni nyiman. Mi ci dɔ̱ŋ ci, mi dɔ̱ŋ ci mi jiääk dee, mi ci riet mi dee naan mi cɛ lar. Ɣän cɛ nyiman cɛ lueek kɛ duɔ̱ɔ̱pɛ cɛ lueek ni jɛ mɔ. La Nyakuɔth Gatwec ruac mɛ gɔaa ca guiy bä. Cä video mɛ ku mɔm piny ɛn video mɛ jäl jɛn kuec jɛ ŋa tok jɛ mɛ go̱o̱r mi yɛ ku jal ca ciɛɛr. Ci yɛ lɛ la ŋäc yi ɣöö nɛ ŋa la gua̱n video kä mɔ. Tɛkɛ kɛl mi ci lɔcdä thöŋ. Duŋdɛ ɣöö ŋɔa mi cikɛ ŋuan kä tëë ti nyat kɛ na. La kui̱ rɔ ɣöö ci luny ben, ci ben kä social media. Ca wä nɛ jɛn wur nan in ci Nyapal kuɛn ca wä jɛn tɛkɛ muc kälɛ. Tɛ muc kälɛ kɛ na bä go̱r ɣöö derɛ na na. Kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ tɛr kɛ ɣöö ca ciɛ man na lɔw. Kɛ cɔ Nyapal ɛ ɣän ɛ wur ja̱a̱n ɛ buɔɔr. Kualɛ ben jiɔni ji̱ ram ɛ lar jɛ nɛnɛ wur ɛmɔ tɛkɛ tɛr kɛ naath. Kä ciɛ ŋa̱c bäny ciɛ man ni duɔ̱ɔ̱t cɔal ɛ dut. Kɛn ciɛ man ni duɔ̱ɔ̱t inäk kɛ lɔw. Ɛŋu kun näk ciɛ man ni duɔ̱ɔ̱t kɛnɛ kuën Nyapal ŋu kulɛ mɛ matdä. Kä jɛn ca ciɛ man ni näk lɔw cɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ci lɔw nyieny kɛnɛ ja̱a̱m buɔɔr la nyieny kɛ ɣöö kɛ ji̱ thieekä ŋun nɛy kä wilaya kɛl kakɔ ni däk piny bä. Ca ciɛ man ni näk lɔwni. Kä kuec jɛ duŋ kuën Nyapal kɛnɛ wurɛ ci gaak kɛnɛ Nyapal. La mulani ci ciötdɛ cä pat wee. Kuec mi mat kɛ kɛnɛ ɣöö ca ciɛ man ni duɔ̱ɔ̱r ca kɛ näk lɔw. Sorry. Kuec mat kɛ ɣöö nɛ kɛn ciɛ man ni duɔ̱ɔ̱r mi ca kɛ näk lɔw. Dee cu go̱r lɔw ca dee lɔw go̱r ji̱ käny. Kä mi go̱r ɔ bɛ ciɛ man ni bɛ kɛ col. Kɛ ɣöö bɛ kuɛn dhɔr bɛ ji̱ kɛ wä nä dee cu kuɛn rɛy lɔkä. Kɛ nyi lɔw ka thi̱n bɛ kuɛn kɛ ja̱a̱. Ɛn ji̱ wecda community ni ɣɔ̱kiɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɔ̱n mi ca päl ji̱kɛ mi ruac na thi̱n, 1991 ɛmɛ. A pek kä Makuei Lueth. A ci lɛ ben kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɛlɛ ciɛ jiö yɛn i̱ dut ɛ ɣöö nɛ i̱ ciekdu mi ciɛ kuɛn ni puɔ̱nydu, mi tɛ mi ciɛ lo̱k kä dut Kuɛ lɛ guiy ni jɛ ɣöö nɛ pua̱nykun. I̱ thil mi cia lo̱k kä duut, min cia lo̱k kä duut puɔ̱nydu bia jiɔn i̱ jɛ ji̱n duut puɔ̱nydu. Thil mi ti bɛ lɛ rɔ kɔk kɛ ɣöö ji̱n ciɛ muɔɔr inäk alɔw. Ya ca ciɛ man i̱ ca na lɔw kuɛy jɛ. Kä dɔ̱ŋ kui̱ jɛ bä ji̱ ram ruac. Nyakɛ sabab mi diɛn. Ci kɔn ɛ ŋäc. Ɛ jɛn la lar kɛ ɣöö nɛ kɔn mi ruac kɔn ɛ. Cuɔn nɛ ri nɛn ɣöökiɛn kɔn in lat kɛ dhɔriɛn cuɔrɛ ka wi̱i̱ a yua̱a̱c rɛy duŋ ɔdun. Yɛn nɛy te ruac cieŋ ɛ bia wä jiɛn bidio mɛ ko̱ la jäl ɛn bidio. Gakdun kɛ nyɛ pal kɛnɛ cɔwdɛ ciɛ mi go̱o̱r lɔw. Ciɛ mi go̱o̱r ɣöö ba ti̱em naath ɣöö kɛ lɔw i̱ ca ciɛ mani duɔ̱ɔ̱r i̱ ca kɛ nä. Mi a ciɛ mani nä mäni jɛn bä kɛ lɔw ɛ dee ciɛ mani kiɛn i̱ ca nä. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn duut ka̱ ɛmɛ nin bɛ raar kä bidio ɛn ɣöö laarɛ jɛn ɛn ɛ ɣän i̱ mɛ cuɔp ɛ Australia mɛ ɣöö ca ciɛ mani nä lɔw. Mi cɛ lat ji̱, ji̱ raamɔ. Kä please cu thiɛrikun cukɛ bä lät kɔ. Kä cukɛ mat kä case mi ci ma duŋda. Pär ma cakɛ ji̱ mat kä case mi ci ma duŋda mɔ. Kum mi ci bä raar kɛ agenda di mi lat di cuk lɛ wä cath rɛy rɛy ciek kɛ ma agenda tuäŋkɛ. Wulaŋ, wulaŋ. Nyɛ nyiet, nyɛ nyaŋ gɔn tɛdi, wulaŋ tuac tɛdi, nyam gɔaa. Mal yɛn a gaadi. An ma diit, lɔc tɛth ɣöö cɛ inɛn, cɛ inɛn, cɛ ŋiɛ ɣä in bɛ cɔp lɛɛr. Cɛ gɔaa lɔŋ nya yɔw. Peter Malɛ. An ma gɔaa. Mi lat kɛ ŋua. Mi ci ma mi lun lɔw. Cu yɛ go̱r ɛ ɣöö bi riɛk ɛmɔ biɛl ɛ wä yɔ̱a̱c biɛl ɛ nyɔɔc yɔ̱a̱c rɔɔdu. Kɛ ɣöö nɛ mi gak nyɛ pal kɛnɛ ciɛ man. Ni ji̱ kuany lual thän. Ala ciɛ bi nyɛ ala kuany lual thän in di̱i̱t. Thil wulaŋ thi̱n. Mi te wulaŋ thi̱n kuɛyɛ jɛ. Mi gak nyɛ pal kɛnɛ ciɛ man ala ji̱ dhɔaariɛn. Mi cia ciw lɛp kɛ nyɛ pal. Thil mi dee lɔw lɔw inɔ rɛydɛ. Ɛ ɣän ɛnɛ lueek ni yɛ. Yɛn ji̱ wecda ciɛ mari. Gaatkä. Community ni kɔn cuɔnɛ kɛ moc kɛ diit ɛ ɣän nɛ banɛ tekɛ mi banɛ lɛ wä rum. Bi raan lɛ wä bɛ raar dɔ̱ŋ dee mi jiääkdɛ lɛ wä lar mi bap ji̱ käny diaal. Diɛ wee ŋu ca ji̱ käny bapɔ. Yɔn i̱ yɛ ɣöö nɛnɛ ruac i̱ cia lat cieŋ i̱ yɛn nɛy dee kɔn lat jɛ. Ɣän puɔ̱nydä ɣän ciek lɔɔkä nɛmɛ cä lɔ. Ɣän man lɔɔkä nɛmɛ cä lɔ. Kä ɣöö nɛnɛ cia keth duɔ̱ɔ̱t kɛnɛ keth nyɛ pal kɛ lɔw cia mat kɛl kɛ ɣöö ci jɛn luk yɛn i̱ jɛ. Nɔmɔ kɛl. Kɔn community nuɔrɛ lua̱n ni rɔɔdan kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r kɔn jɛ. Ci wi̱cdan pɛn duɔ̱ɔ̱r kɔn a rit i̱ gööl. Nyieeny kɔn kärɔ̱. Dua̱ckɛ kɔn mac kɛ riey nhial. Nakɛ kɔn kɛ nya gurgur. Dho̱nan cɛ lar mi wä wä te nhial i̱ ci nya gurgur i̱ cɛ bi jal. Mi ga̱a̱c jɛ kɛn cɛ kɛ la̱th thuɔ̱k. Kɛ wä dual kɛn wi̱i̱ li̱t kɛ wi̱i̱ li̱t la riöm na wi̱c rɛy mac. Mi ci nhial dɛm cɛ bi jal, bi jal na kɛ ciö. Ɣän nɛnɛ case ni gööl cuanɛ ka wanɛ ma̱a̱t. Ni ji̱ ram mi la tekɛ cio̱w mi ci raan ben kä cio̱wdu mi wee mi ci ma jɛn a jɛn da̱a̱n ci ben ci raan mi wee bɛ nööŋ. Deri stop ɛ ɣöö nɛmɛ mɛ ci wä thi̱n ɛ ciɛ jɛn lat kɔnɛ. Kɛ ɣöö ba kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kä yɛn ɛ mat. Kɛ ɣöö dikɛ ɣöö nɛnɛ thim mat ɛ case ni tɔ̱, case ni tɔ̱ gööl. Ɛ lɔw ci lɛ ciek ɛ ɣa̱c ɣöö ca ma lɛl ɛ ɣa̱c ɣöö. Ɛ lɔw ci lɛ victim rɛy kä tin kɔn Rɛy community kɔn Nuɔri. Lɔw ci bi dee ni jɛn thokdan i̱ ca nɛmɛ lɛl a lɔw. Ya ci nɛ bɛ ci tha̱a̱ŋ lɔw kä jɛ ca bä nhɔɔkɛn. Kä kɔn lam nɛ kɛn. Lɔw ka Kiir, lɔw ka rɛ ja̱a̱n wɛ a nyiekɛn kuɛn ja̱a̱n. Ciɛ ji̱ dit. Ɣän nɛnɛ kethnikun la̱thni kɛ gööli. Cä jiön i̱ ji̱ mi tɛm mi ci nɛn kä lɔw i̱ ci dee ben a biɛ bä la̱a̱ lɔw. Mi tɛm ram mi ci wä ka̱a̱c mi ci community diɛn wä kuɛth dee riɛ wä jiö bä dee riɛ jiön nɛmɛ ciɛ duŋdu. Ɣän nɛnɛ keth Nyapal. Kɛnɛ wee ya ciɛ manɛ duɔ̱ɔ̱r na lɔw thim matkɛ. Mi tɛɛ wi̱i̱dun rɔm yɛnɛ. Kä wuɔyɛ wi̱i̱dun yɛn walɛ. Ɛ jɛ la kethda kɔn ji̱ Juŋlei kɔn kɔrɔ. Ɛ riɛn mi ɛ kam yɛn nɛy rɛ kɔn ilɛ kɛ cio̱k cäŋ i̱. Bä ben kä PG Macar, kuɛ jɛ PG Macar cual ciötdɛ di. Cɛ ko cɛ gɔr kɛ G kɛnɛ P. Kuɛ jɛ G dara gar, dara gat. Dara kula gat pal. Mi ci P mi ci ɛlɛ wä thiɛŋ. Kuɛ jɛ. Ɛmɛm cɛ gɔr i̱ PG Macar wanɛ kɛn wɛmɛ. Ɛ panan. PG Macar cɛ bä raar pan. La mi bɛ lɔw ben challenge. Bɛ bä ruac kɛ community lɔɔkä. Kä PG Macar ŋäc jɛ ɣöö mi yakɛ na ja̱a̱ŋ bä mäni jɛn ca kɔŋ yam mi jɛ rɔ lɛ jiɛn tämɛ kɛ tuaar kɛ tin tɔt kɔn ɛn cɛ ket ja̱a̱ŋ. I̱ cɛ kac rɛy ŋotdɛ ti raar. Cäŋ kɛl kɛ 2022, 2021, 2023. Ka I remember tɛ cäŋ mi yi bä raar ci bä wiɛ wä ya ciöt wä woc kä panani tɛ kɔn dee wä tuar. Ka yi wä moc kɛ yɔw ci kɛ lat mäni ɣöö guur ca nä dɔɔr ca ŋul lɛl ca na dee bɛ ya ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛl. Ko yɛn in la ruac jɛn tɛ mi cia kɔŋ lat tɛ mi ci raan ɛ kɔŋ lobä. Ci na bä jiö yɛ lɔw bia luɔ̱nyɛ ciëëni. Yɛ lɔw di kɔn de wuni cuɔrɛ gaat jakä tek rɛy nhial. Luɔ̱nyɛ ciëëni. Guɛy jɛn cieŋ ca cua̱th PG Macar ɣän ciɛ nɛn. Kɛ ti kɛ social media. Ci wee ka köpɛ cua̱th. Köpɛ cä kɔn diaal dee naŋ kä nɛ kual bänyä beny kä ka̱n ɛ cua̱th ciɛ thiec ɛ leŋu. Tɛ wur mi cɔal i̱ Gatluak Both cɛ wer ɛnɛ. I̱ thin nɛn i̱ däŋ ɛn Gatluak Both cɛ bɛ ŋua̱a̱ŋ yɛ mi nyuur wi̱i̱ Pajɔɔk. Cɛ maar ɛn da̱k South Sudan ɛmɛ yɛn nɛy diaal ɛ moc buɔ̱m kul raan la jiɛc rɔɔdɛ bɛ nɛy ti guic yɛ. Ti cɛ dee mɛ rap pät cio̱kädiɛn bɛ bɛ go̱r ɛ wän nɛ i̱ bɛ kɛ ben moc kɛ bɛ kɛ moc advice. Lam lueek kɛ. Advice ci lɛl pan cɛ go̱r ji̱. Ko ji̱n ti lat. Ti lat mi lätdi PG. Ci na cɔal kä Awil ci a wä yɛn rɛy rɛy ci wä tɔ. Ci rom bek bä nyɔɔc cɛ dit. Pan kä jɛ ci na ci lɛni tɔr bä kɛ dit ŋun mɛny tuil. I̱ dit bän tiɛ wi̱c ci Kuoth Nhial palun liŋ. I̱ cɛ yɛ no̱o̱ŋ kuäär. A lat ɛmɛ di̱t thon a lat mi di̱i̱t diɛw yɛ ciɛ lat mi go̱o̱r ɣöö di̱t cop rɛy lɔɔkä. Ko̱o̱r ŋu thi̱n pa̱ny. Ko̱o̱r lat nan kä ji̱ ɛ lat ɛ yomi. Deri kɛ nyɔni kɛ mi lar tar kɛ diit kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Deri wä guiy ni diit kɛ ɣöö ɛmɛ ŋa käni lath kä kɛn kum pay kuany. Kä dhɔr niɛn kä ja̱a̱ŋ käni puɔ̱nyɔ. Kä wɛɛni diɛn. Ɛ jɛn deri kulɛ wä ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ci ladu, ɛ ladu. Kä ci dee lät ɛ lät da̱ŋ rɛw. Ci dee wen ɛnɛ i̱ yɛn lɔ wä guɛy ɛ Bɛntiw. Guɛy nɛ ɛ Bɛntiw ji̱ kaarɛ yiër kual kɛ ni yiël. Kui̱ mi dee nɛ guɛy ɛ Bɛntiw kɛ social media jɛ na no̱ŋ ti gɔw ti gɔw ti thil ti thil ram bi rɛ lia̱a̱ rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ wuɔ̱ɔ̱ri nɛy diaal wuur ca kɛ no̱ŋ ɛ social media. Guɛy Bɛntiw te kumɛ rɛydɛ ci nɛ nyuur a gɔaa päl nɛy rɔ piny Bɛntiw ci na rɛy ci na gɔw kɛ kumɛ rɛydɛ. Kä nɛɛkun kuarkɛ ni yiël. Kä ja̱th puɔ̱nydɛ tɛth dhɔrun tɛkɛ Bɛntiw. Kä män diaal a kueerä yiëlä a cɛ tha̱a̱ŋdiɛn moc ni juath a cɛ tha̱a̱ŋdiɛn dueny kɛ ɣöö tekɛ kueerä yiëlä kɛ run diaal. Mi ka yiël wä kuarä ba bäŋ ko̱dɛ kɛn thim mi camkɛ. Gɔɔyda a weni Bɛntiw baba. Gatdä gɔɔyda a weni. Ɛ Bɛntiw ɛ wi̱i̱ ca̱a̱dɛ kɔ. Gɔɔy ɛ Bɛntiw bä ca gɔaa. Cä rɛ kɛ rɛy lɔɔkä. Mi la ruac raan kui̱ ɛ gua̱a̱r nan wee thi̱n. Jɛ la luŋ wi̱cdɛ kä tin cɛ mɛ bɛ la̱t. Kɛ ji̱n ci rɛ mëë duɔ̱ɔ̱r. Man ma gɔaa Mɛri. Ya diɛw. Ji̱n ci rɛ mëë la̱t. Mi tëë mi bi jiääk thi̱n. Cu lɛ wala ni kɛn tar mɔny mɔny ɛ tɔ̱. Ɛ ɣän ɛnɛ min te lɔw thi̱n cikɛ ro̱ŋ thi̱n ala kɛn. Mi tëë mi näk na cak ro̱ŋ thi̱n ala ji̱ Juŋle. Ciɛ mɛ go̱o̱r Bɛntiw, ciɛ mɛ go̱o̱r Dɔk, ciɛ mɛ go̱o̱r Lɛr, ciɛ mɛ go̱o̱r ŋu. Ar juɔc yɛn gaat nyin tiɛtni. Community ni Nuɔrä lenyɛ ji̱, community Lɔɔkä lenyɛ ji̱. Guɛy ciɛ ji̱ ram mi dee kɛ moc advice. Ɛ ni mi cikɔ jiök guɛy ɛ Warap i̱ kiɛ guɛy ɛ min cɔal i̱ Rumbek. Ko ca ta̱a̱ duel wal kä tɛkɛ i̱ ca̱ri. Kä ŋun na li̱w na rɛydɛ bän täämɛ. Wi̱i̱ kɛ wä nyuɔ̱th ni Bɛntiw. Känɛ gɔaa. Ti mi nɛnɛ kɛ Bɛntiw. Ti mi nɛnɛ kɛ Bɛntiw. Nɛnɛ ni ga̱a̱c inan in te kä Bɛntiw la nuɔ̱ɔ̱ri tin ga̱a̱c ni kɛ. Thank you, Michael. Thank you. Okay, you are coming. Ci wä ka̱a̱c kä ti kɔ̱kiɛn ci dee mär cop thi̱n. Ci ruac kɛ Nyalel, ci wee Nyalel i̱ ko̱dɛ kɛ yio̱o̱k kɛ duŋ la kɔat ji̱ America kiɛ London kiɛ UK kiɛ min cɔal i̱ Europe kiɛ America kiɛ Canada kiɛ Australia. Ala cua dul i̱ yio̱o̱ku bi yio̱o̱k kɔt thil ram dee ŋot kä Africa ya gatdä. Ni ɛn ji̱n ɛ yio̱o̱k dee ci dul mëëdan ci kɔt. Tɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi la naŋ kɛ na kä duɔ̱ɔ̱p mi la naŋ ji̱ mɔ ba i̱ naŋ ji̱ ram mi ci da̱k ti rɛy riɛkä ba i̱ naŋ kɛ jɛ. Ba i̱ naŋ ji̱ ram mi thil dhɔr ti ro̱o̱lädiɛn ba i̱ naŋ kɛ jɛ. Ɣän keth rɛ ca gɔ̱r kan a gɔ̱r a ɣän ni. I̱ tɛ ja̱a̱ŋ ni ca ɣän ni. Kiɛ tɛ ka thialɛ mi ca ɣän ni. Keth rɛ ca gɔ̱r kɛ ɣän ni. Jalabä ni ni thi̱n cäŋ ni jiäk. Cakɔ moc ɣöriɛ. Cakɔ moc kɛ can. Ci wee Nyalel tɛkɛ manäthämɛ cɛ lat di jɛn i̱ yɛ yio̱o̱kɛ cɛ kɛ dol imɛ ci yio̱o̱kɛ lɛl yɛ kɔn ni kɛ yio̱o̱kɛ manäthämɛ dɛn tämɛ lätdɛ amäni ɛn tämɛ. Ciɛ ram dee yɛ wä jiök kä lɛr puɔ̱nydɛ i̱ kuma rɛydɛ. Kä lɛr mi te kumɛ rɛydɛ. Kä nath nyɛ ja̱ny ni la ciek la Nyakueek kɛnɛ Riek Machar kɛ rebel ni mëë. Kä kumɛ rɛy lɛrä. Mäni nya lel bä dee raar rebel kɛ ɣöö kumɛ te rɛy lɛrä dɔ̱ŋ cä yɛ nhɔk. Kɛ kuec mɛ cup kɛ nya lel ŋa̱c ni ɣöö nya lel ram kɛl mi la ruac dɔ̱ŋ cɛ rɛ jiɛ mi ciɛ warning. Cɛ rɛ wä jiɛ nɛy ti ca lɛ luäk. Ɛnɛmɔ ciɛ jɛn ran di lani. Mɛ ni dhɛ mɛ nya lel mi ŋut ɛ lat kä Jubɛ. Ciɛ latda kɛ ɣöö kä nɛy go̱o̱ri ɣöö gua̱a̱th ɛ lät nya lel thi̱n. Nya lel ruacɛ kä media. Kä mi ruacɛ kä media ruacɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ ruacɛ nɛnɛ i̱ yɛn ji̱ käny panykun ni nɛnɛ i̱ cuɔrɛ kumɛ jakä, cuɔrɛ kumɛ wä wi̱i̱dun i̱ kɛ ɣöö kumɛ a rɛy lɛrä. Känɛ lar nɔ. Känɛ wee yɛ lɔ panykun i̱ kumɛ i̱ ja rɛy lɛrä i̱ yɛn panykun yɛn ji̱ wuröör i̱ yɛ kumɛ rɛ dhɔrun. Känɛ lar. Känɛ kɔ cuɔm kɛn cuɔm mɔ. Ruacɛ kɛ nyi nuɔ̱ɔ̱ri ti nɛnɛ ti kɔn ci tuɔɔk kä nuɔ̱ɔ̱ri tin canɛ nɛn a wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin cia kulɛ nɛn. Go̱o̱r yio̱o̱ni ca yɛ nɛn ɛ kɛn. Kuecä tuaydu ci lɛ ŋuan ni Lo̱l Nyakiɛɛr cɛ rɔ moc kɛ tuay la Ezekiel Lo̱l. Cɛ lar tuaydɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö jɛ ram min ku biɛl kɛ pɛy. Kɛ ɣöö mi ca i̱ moc kuän bi cua tuaydɛ ram mɔ kä thi ram yɛn bia thi tuayni. Kɔn tuay mi wee wä thi kuän bi kulɛ wä kä tuay bi lɛ nyɔk go̱o̱r tuaydiɛn bi wä moc kuän. Bi wä nyɔk moc biɛl. Ya cia joor yɛn nɛy ti kɔn yɛn ni pɛl yɛn. Nya lel dɔ̱k kumɛ kä dɔk i̱ thilɛ kä dɔk ca kac raar ca rebel. Thil mi go̱o̱r ji̱ thi̱n. Kuɛ jiɛn tilɛ nɛy diaal jiɛn kɛ tilkɛ ni ɛn Gäräŋ mi dan ɛ kac ɛ dɔɔr ma tilɛ. Ɣöö jɛn ɛ rac kä jiec tɛ cieŋ tɛ thur bil. Kä yɛ kac dɔɔr nyuɔn bany bä nɔ kär bin ɛ bol inɔ arɔk thɔl inɔ. Nɛy diaal ɛ kac raar kɛn diaal kulu tekɛ cieŋ ga̱y tut. Ciɛn ɛ gäm ma kal jaath thi̱n män in täämɛ. Nɛy la kac raar cikɛ can kɛ nɛy ti tekɛ ŋɔaa. Mi nya lɛl kac raar kä Jubɛ kä tɛ yio̱k yɛ yio̱k kɛ dol a cɛ kac raar kɛ. Ma cɛ gɔaa din kɛ jɛn ŋäc lat yio̱ni. Ɛn ɛ pi̱i̱ ji̱ tëë kɔn i̱ cop pan. Cikɛ gɔw kɛ ji̱. Cikɛ gɔw kɛ ji̱. Ci räth, ci räth, ci räth, ci räth. Ci lɔw cɔl mi ci lɔw nyan cikɛ bɛ nyɔk jiök kɛ lɔw pua̱nykun. Cɛ thil ram mi kuc i̱ muc comment kɛ ɣän ta̱a̱ gui̱i̱ video kädu. Kɛ nɛy dee ku comment kä nɛy ku tin kɔn in kua ilɛ jiök kɛn i̱ wä latdɛ kɛ ɣöö ji̱n nɛn dan i̱ tuɔɔk ni wi̱i̱du. Te ram ci puc. Yeah. Kɛ kɛn people jama bita nyanya. Mi ciɛ ba lar ci ben ka̱a̱c ci lɔw cɔl i̱ bia nɛn dhɔrmɛ, nɛn dhɔrmɛ kä dhor ci kuɛn ti mi nɛn nɛy thi̱n. Ciɛ par wee yɛ ɣöö kɛ nuääri ca kɛ bok kɛ chemical. Ca kɛ bok riey nhial. Tuɔɔk kɛ näkdiɛn ni kɛ 2025. Palä nɛy dee la nak kɛ muny muny. Ken ruac thi̱n, ruac kɛ nya lel. Nya lel ɛ fighting mä gɔaa kɛ ɣöö gat mä tɔt. Ɛ young generation ŋäc jɛ ɣöö nɛ future ɛ leŋu kä jɛn cɛ gɔaa. Cɛ go̱r ɣöö bä la li̱i̱m, go̱r ɣöö bɛ te hurriya kä South Sudan, bɛ ce̱tkɛ nyɛ diaal kɔn lät, bɛ ciɛ kɛ män diaal kɔn lät. Ɛ jɛn ɛn tɛɛr nya lelɛ, ɛ ɣöö nɛ, ɛ nɛy diaal pa̱a̱rkɛ. Wanɛ kä the same level. A ci tekɛ lowest level, kä jɛ ci tekɛ high level, wanɛ kä one level. Ala South Sudanese. Jɛ lat nya lelɛ känɛ mi ruac kɛ nɛy kɛ ruac kɛ kumɛ. Cäŋ ni ja̱a̱ŋ känɛ kɛ mɛ request. Ci ben i̱ cop wä nyandɔw. Kɛ wä mi lat di Lɔw. Bikɛ jiö nyan dɔw puɔ̱nydɛ cia ruacdɛ dee liŋ. I̱ ko̱ jɛn i̱ yɛ kɔŋ dään i̱ dhɔrɛ. Nyan dɔw kuɛn ji̱n. Fi ji̱ Macar wala kuɛn ɛ Gargulen. Ram mi ci jiö nyan dɔw i̱ cɛ dhɔrɛ dee cɛ yi mɛt. Kɛ ɣöö mëë la di pan kɛnɛ dhɔr nyan dɔw thi matkɛ. I̱ ti Nyaboth malɛ. I̱ kɛn Nyawäl malɛ. Mëë la di da̱k nyan dɔw mi cɛ da̱k. Biɛ ŋa̱c ji̱n yɛn ram mi cia latdä. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ la jɔc malumä mi wi̱i̱ nööŋ kä radädiɛn. Ɛn malumä wi̱i̱ nööŋ kä radädiɛn cä la kamil. La wi̱i̱ nööŋ ala nuth. Bi kulɛ wee bi̱i̱dɛ i̱ dee bä riek wä dee kɔ̱kiɛn, bi̱i̱dɛ i̱ dee bä riek wä dee kɔ̱kiɛn ŋäc ji̱n. Nyan dɔw cɛ i̱ jiö nyiman wuni. Ruac kä social media. A raan ɣa̱c ɣöö cɛ decide ɣöö bɛ ɣa̱c ɣöö bɛ support. Mi la wä ruac kä ɣöö nɛ kɛ ɣa̱c ɣöö in te rɛy lɔkä, ɣa̱c ɣöö kɛɛliw ca i̱ mat dämɛ wa dun lɔkä. Kä jur diaal rɛydɛ. Ci wä nɛnɛ cɛ ciëndɛ cɛ kɔŋ däni ciënɛ yɛ wä jiɛn yɛ wä UK. Kä ram mi ciënɛ däk kuɛ UK lɛ cupini. Cupä kɛ leŋu. Cɛ gaat ɛ ba̱ny piny kɛ ɣöö nyan dɔw puɔ̱t kɛ ni jɛ. Cɛ gaat kɛ ba̱ny piny ɛ puc kɛ ɣöö ŋäc kɛ jɛ ɣöö gaat pa̱nykɛn thim ba lɛl. Nyan dɔw ca yɛn kä Nairobi. Mi kui̱ yɛ malum ɛmɛ ya cak thirɛ jɛ kua̱ la̱r ji̱. Mi ca nyan dɔw yɛn kä cɛ tek kä ca guiy. Ɛ ji̱ human right ɣöö nɛ wɛɛk kä kuthurä kiɛ wɛɛk kä mi dee yɛ nä. Ca nyan dɔw ca put ɛ ji̱ UN. Cɛ bikɛ yio̱o̱k kɛ ji̱ kɛ min ci lar ɛ ɣöö nɛ kä thil ram mi dee mär ben. Ci jiɔ thil ram mi dee mär jiɛn ɛ ben ro̱o̱ldiɛn. Kä Western world ɛ thil case. Unless bi tekɛ case. Case nan a riɛk in ci jiɛ ba yi put kɛ jɛ. Kua ji̱ rebel ba ji̱ woc kɛ ɣöö ci gaak ɛ kumɛ. Kua ji̱n muɔthin ba ji̱ woc kɛ ɣöö thilɛ ji̱ cieŋ. Nɛy ti kɔn ya i̱ käm malum ni nyan dɔw yɛn ɛ kɛ luɔc jɔk bia wä nyɔk kuën ɛ gɔaa. Ba i̱ wä la̱r thuɔ̱k. Ca i̱ moc malum ca i̱ mɛt. Kä guɛc yɛ bä ni nɛn lat i̱ bä. Mi ruac ni ji̱n kɛ ɣöö nɛ ruac i̱ kɛ kɔn nɛ cuɔr ruac nyan dɔw i̱ cuɔr jɛ liŋ yɛ lɔw. I̱ cɛ dhɔr adäk kä nyan dɔw kuɛn jɛ ni rɛy lɔɔkä kä nyɛ lɔɔkä. Dee kɛ kuäär wä liŋ ni ruac iŋa. Dee kɛ wä liŋ ni ruacdu. Ruacdu mëë kuɛni kɛ ɣöö nɛ kɔn ji̱ bän tiɛw yakɛ nyuur ɛ gɔaa go̱rɛ dhɔr a te kumɛ thi̱n. Kä nɛn nɛy mänkun la kuarkɛ ni jiɛl kä ɣöö BC kiɛ cɔal i̱ ɣöö C. Kä ŋot ɛmɛ cieŋ kä UNMISS kä yɛn i̱ cia nyuur ɛ Palaŋ. Ŋuɔ̱tni kɔn pay wä däär ni dho̱r kɔ te ni ciëën ni kɔ cakɔ te kä UNMISS. Tëë tekɛ Wuror, tekɛ Wuror rɛy duëlikiɛn. Tëë tekɛ Pathai, tekɛ Pathai dhɔriɛn. Pajut te ji̱kɛ rɛydiɛn. Waat bä te ji̱kɛ thi̱n, Laŋkɛn bä te ji̱kɛ thi̱n, Kööbɛ te ji̱kɛ thi̱n kä thilɛ kɔ UNMISS. Bikɛ wä car ɛ Bäntiw mi ji̱kɛ kä UNMISS mäni ɛ walɛ. Gaat ɛ wi̱c cäär ɛ dua̱ckɛ ni wär ni gɔw ni gaat kɔ wä ni gɔw go̱o̱r thäär thilɛ kɛ wär ri̱m ɛ dua̱ckɛ wä cikɛ te rɛɛk. Ciɛ mɛ liŋ a wilaya Juŋgule nan kɛ liw i̱ tɛkɛ riɛk mi ci tuɔɔk rɛydɛ mi go̱o̱r kɛ ɣöö dee luäk kɛ buɔth gɛr ɣöö bakɛ luäk a ko̱r. Lɔw yɔ̱ŋ jiök ɛ cɛ ruac Nyandɔw liŋ, Nyandɔw ɛ nyadhuaar inan ŋäc jɛ rɛy lɔk mi nan kɛɛliw. Kä dhɔr mi ca dieth thi̱n. Mi ca yi jiön ɛ Nyandɔw yɛ dhɔr ɛ däk yuec wä kɔt. Kuɛ dueecni kä raar do̱r ram mi ci dhɔr ɛ däk dee kulɛ köt ɛ ŋa. Dee köt ɛ ŋa, ŋa dee köt ɛ. Cɛ gaak ɛ kumɛ kä thilɛ cieŋ. Dee kulɛ köt ɛ ŋa. Rɛw wä dee cikɛ kuɛn, cikɛ gua̱thkiɛn, cikɛ gua̱thkiɛn. Cikɛ gua̱thkiɛn mi dit wen nɛ i̱ cä ben i̱ cä bay ban lat. Jɔ̱ɔ̱n i̱ ji̱ please arju gatdä wer lät inan ti thi̱n. Kɛ nɛn jɛn dit ŋun min cuël kään i̱ thuɔ̱k. Wer nyɔn i̱ jɛ practice. Kɛ bɛ kulɛ ka̱p. Cukɛ cäät kɛ gua̱a̱rdiɛn cɛ mi lat kɛ Ezekiel nɛnɛ i̱ ci nɛ cɛ cakɔ bi compare kɛ dowlärdiɛn mäni kɔn Lɔw bä cukɛ moc compare kɛ dhɔrdiɛn. Kɔ thilɛ dhɔr mɔ gɔaa mi dee kɛ compare kɛ jɛ. Ti̱ti̱ kɛnɛ kɔn bɛ ŋa̱raar ɣöö nɛ ji̱ kɔn community Nuɔ̱ɔ̱rä. Mi tɛt ti la yɛn ka lat bia nɛ yɔkiɛn bia kɔ bath thi̱n. Ŋäc yɛn tɛn ni riaw päl wä ciɛ ɣän, ɣän dɔaŋ. La tiɛ dee riet i̱ ci raan a lar lot a jɛ di. Bä go̱r a ɣän nɛ bä ruac rɛydɛ. Ciɛn tuac ni Nyapal canɛ loc thi̱n. Mi jiö yɛn i̱ jɛ ɣöö kɔn bä dee ɣöö ji̱ luäk ɣöö ya ciɛ muɔɔr ni Lɔwni latdɛ jɛ jɔc. Cuɔr jɛ wä nööŋ kɛ jɔk Lɔwdiɛn. Kɛ ɣöö nyaadun ca kuɛn ɛ wur mi ca ciɛ mani na Lɔw. Mi go̱r yɛn ɛ ɣöö nɛ i̱ bia nyieny kɛ Lɔw kɛ ɣöö cu go̱r yɛn ɣöö bia ciɛn tuac ni nyaadun i̱ bia kɛ col. I think kuec ram mi lätdi jɛ mɔ. Kä lo̱k yɛn ɛn cɛ nyal ɛmɛ go̱o̱rɛ nyal cia lo̱. Kualɛ kui̱ malum ni mɔ jek yɛn ɛ weni. Ci ji̱ Macaar nyin ku kɛ pek ɛ Bentiw. Cɔl na kä Awil. Lɛl mi nan kä ni nan ciɛ tuar bä. Cɛ ciek a mua̱a̱c ciek nan jɛn nɛ. I̱ cuɛ lät kä kɔaŋ. Cuɛ lät kä kɔaŋ. Amäni thaa wäl kɛnɛ män dämani. Kɛnɛ män ciɛ nyaŋ ŋu cuɔ lät kä kɔaŋ kä guɛŋ ku cum ni thaa 5 kɔaŋ lät kä kɛ. Ɛn dämɛ bi lät kɛ ɛn thaa ni da̱ŋ wäl ti mi wä ci wä thaa 5 ba lät kä ji̱ jɛn ja̱ŋ bɛ jɛ i̱ bi päl wä. Mëëdan ɛ ci käc raar kɛ di̱t a wi̱i̱l inɛ diaal ji̱ community kɛ liw cɛ ŋɛ̈ny kɛ ji̱. Mi ci raan dun ni la nɛ ya comment ɛ ɣöö nɛ ɛ pan nan mi cɛ ji̱ ɛ ɣöö tɛ mi derɛ puany, derɛ puany cɛ ŋɛ ya derɛ puany. Kɛ ɣöö cɛ la lɔcdɛ ɣöö bɛ puany. Kɛ ɣöö pan nan thilɛ control, kɛ ɣöö control ɛ duundɛ. Ɛn täämɛ yi bä käny raar kɛ nɛmɛ. Kä ji̱n ro̱ŋ ni kɛ ɣöŋ wäŋ mi di̱t mi a ka̱m ji̱. Min ci mɛ lɔcdu kɛ ɣöö bi jek duɔ̱ɔ̱r. Luc ni rɛy di̱n ku. Moc dit, gat moc tuil, moc ɛ protect. Moc ɛ kuɛ nyɔk car ɛ gɔaa. Kuɛ prɛk. Bi wä kiet kɛ jɛ. A lat wä thiram bi gaak kɛ ji̱. Thiram bi jiök ŋu ciek jɛ. Wa i̱ wä kueth nɛy wä kiɛn ciɛ lat mɛ go̱o̱r nɛy diaal. Lakin community ni lɔɔkä. Mɛ jɛ ja̱c ran mi la yuth rɛ bi wä lɔw lɔw. Ca ku la Riek Machar. Riek Machar jakä thi̱ji̱n a wakä nɛy ni nakä a wa dee Riek Machar thi̱n. Wec kɛ jɛ rɛy ɛn Equatoria nan thilɛ dee ɣa̱c ɣöö mi te rɛydɛ. Jɛn i̱ yakä nɛn ɛn thuɔɔr nɛn kɔn i̱ ci lo̱o̱ bakä mɛn a ta̱c kɛ jɛ kɛn. I̱ ɛ record kä kɛn i̱ record ɛn lat kɛ record kuec kɛ jɛ ɣöö nɛ ɛn ganun bä mi ci wä nɛ wiaa luk yɛ raan la thiec ji̱. Kä ŋi̱i̱c yɛ di ɣöö jɛ ram kɛ tɛk evidence ciɛ ɣöö cikɛ thur kä social media i̱ ca kä mat di mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ. Kä jiök kɔ bä ɛ ɣöö nɛ yɛ lɔ pua̱nykun gar yɛ dee gak kumɛ kɛ yɛn. Yɛn lɔw yɛn kärɔɔdun. Cia kuäär. Cia raan dee mɛ no̱o̱ŋ kɔam kärɔa. Mi ji̱n wär Bentiɛw ɛ la bi gat Bentiɛw. Cɛ bi bɛl go̱o̱n nɔmɔ tëë wi̱i̱dun kɛɛliw. Kɔn min tɛɛr ni cakɔ tɛɛr i̱ dirɛ mëë tɛɛr ɣä Nasir ca tɛɛr i̱ wen nɛ i̱ bar yɛ naŋ kɔam mäni kɔn bä. A dɔŋ ciɛ liŋ a tuar anan dɔŋ jɛn bi cu wen nɛ kɛnɛ in nyieny tɔ go̱n wä bar yɛ naŋ kɔam. Kä riek bä wä kɔam kɛ election. Mi wa kɔam wä cuŋ. Cäŋ ram kä mac duɔ̱c bɛ guet a yuɔr. Cäŋ ram kä mac duɔ̱c bɛ guet a yuɔr ce̱tkɛ mɛ lät kɛ sipta. South Sudan ɛ ɣöö bɛ la dependent. Ci nɛy diaal ciɛ wä yuɔr mɔ ram mi kän mac duɔ̱c. Gat dee lɛ kɔn ni te ca dap. Dap kɛ rɛy kä Khartoum. Mi ram mi cop kä 18 kɛnɛ 20 cɛ yuɔr. Kɛ ɣöö nɛy wäkɛ wäda. Ɛ jɛn bi ciek kɛ election South Sudan mi wä wä tëë mal ɛ wee wä ji̱ wee wä muɔ̱ɔ̱n wä ben ɛ ɣän nɛ ɛ election ɛ jɛ kual la̱t. Banɛ lɔ wä guic ɛ ɣöö ŋa bi wä pa̱a̱th ɛ. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal bikɛ yuɔr ɛmɛ ram mi a kä wɛɛnɛ. Ɛmɛ ram mi a jɛn i̱ gaŋ tuaydɛ ni bä. Cɛ bi a yuɔr kɛ rɛw bɛ yuɔr yɛn kɛl ɔ. Cui̱ ji̱ mɛndan rɛy lɔɔk i̱ ciɛ mi dee bä no̱ŋ ruac inan. Ciɛ dee lat kɛn lat inan i̱ dee wen ɛnɛ i̱ yɛ lɔ pua̱nykun i̱ ja gat ɛ ba thuk kɛ ɣöö go̱r yɛn ɣöö raan i̱ thilɛ ram i̱ thilɛ ram dee yɛn mɛ naŋ kɔam yɛn kärɔ̱. Ciɛ cakɔ ku lar ji̱ ɣöö tɛth ram go̱r nɛ i̱ bakɛ naŋ kɔam. Mi ca lar ji̱ kä lɔw ri ji̱ kɛɛl ca i̱ mɛt. Ci jɛn in tɛɛr kɛ. Ɛn in tɛɛr kɛ nɛy diaal la tɛɛr kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Tɛɛr kɛ ni ɣöö nɛ, ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal päär. Ɛ jɛn in tɛɛr kɛ jɛ la bä ɣöö nɛy diaal päär. Mi ciɛ jɛn in a ba wä wäda. Mi canɛ wä ben kä ca nɛy diaal kä cakɛ päär. Thilɛ dhɔrdiɛn bal nyɔk go̱r, mi go̱r kɛ kɔ, ɛ kumɛ South. Ko̱n kumɛ South, mi cɛ yuk guiy ɛn county ni kɔ la nyi nuɔrä, tinɛ kɛn nɛ, ɛ kɔn ni cakɛ dee go̱r kɛ wä dee cɛŋ kɔ jiäk kä jɔw te mal. Ka̱n a cɛŋ jiäk ɛ dee jɛ la, ban a bɛ cɛŋ jiäk ɛ dee. Mi ca collect gua̱a̱ ca collect thi̱n. Kɔn nɛy ti te nɛy rɛɛ kä nɛy kac dɔɔr. Mäni mi thuɔ̱ŋ ko̱rɛ ka kac dɔɔr, kac dɔɔr a derɛ rɛy cieŋ i̱ raan wä rɛy cieŋ mëë ci waat mi ya rɛk duac mac bia wec bia wec ciënun. Ko̱n nɛy lat rɛy tekɛ cieŋ ni kiɛn. Jɛn dɔɔr anɔ kakɛ kac dɔɔr jɛn kuac a bil pa̱a̱r. Kä kuɛy Nairobi bä, mëë ci rɔm a ji̱th dee jiɛn a Khartoum bä ci wä thi̱n kuɛy jɛ. Cua kɔn a duɔ̱ɔ̱p Egypt. Mi ca i̱ jiö mi te ni ca i̱ jiö kä lɔw mi nyieny kɛ tɛ̈r kɛ ni ɣöl nɛ ba riɛk la kɔam kɛ tuar dhol nan. Kɛ ɣöö jɛn lät wi̱i̱dun. Kɛ wi̱c mi tɔt ɛ la carɛ mi tɔt. Ŋäc ŋɔaanidun cuɔrɛ bɛ go̱r kɛ pa̱ny nuɔ̱ɔ̱rä. Ca ji̱ loc thiaŋ ɛ Duŋdi̱i̱t Media. Lakin Jɔ̱ɔ̱n ɛn ji̱ ɣän ɛ dee Jɔ̱ɔ̱n i̱ cukɛ päär kɛ Bɛntiw. Mi ɛ jɛn päär in deri päär kɛ Bɛntiw. Yani ɛ ji̱n bä ci rɔ kuɛth. Kɛ mi wi̱i̱ ɣɔw compare kɛ Bɛntiw. Mi ji̱ ka rɔ yiër kual kɛ ni yiël. Kä ba ben ko̱r raar kä kɛnɛ kä UNMISS. Kä jal kɛ ni pi̱u cɛ mɔa kɛ ɣöö rɛy kiɛɛr. Mi dee nɛ ŋuan kɛ nɛ dhiec ti mi̱th kɛ Bɛntiw ciɛ yɛn Bɛntiw kɛɛliw. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ lam ɛ duŋ ti yɛn a nööŋ kɛɛl nɛnɛ kɛ ti kɔn tuɔɔk. Ɛ ɣän ni ji̱n wälä du. Mi jɛn ɣöö wäk i̱ ci mɛ ɣöö bi lan i̱ jɛ lat inan bi di̱i̱t ku ti kɔn bikɛ kɛt. Ku lan i̱ practice diɛn kɛ ɣöö bikɛ gɔw. Cu wi̱du lɛ ɣɔw bakä ti. Ku kɛ päl thil ram naŋ nɛy ɛ kɔan. Duŋdɛ ɣöö nɛ mi ca kɔ jiöön nɛ mi ci nɛy lar ɛ ɣöö nɛ mɛ jiäkɛ. Ɛ ci raan lar ɛ ɣöö dhɔr ɛ ca bi yar rɛydɛ. Kɛ ɣöö jɛ laap mi la liŋ jɛ tɛkɛ irian in te cia makful ti thil education kä thil ŋu kɛ dho̱r in kɔn i̱ ca jɛ laap lo̱o̱k kɛn mëëdan cɛ dhɔr yɛn cɛ yo̱o̱ gää thilɛ mi lɛ naŋ thi̱n. Thilɛ kɛ tät mi̱eer thilɛ kɛ mi go̱o̱rkɛ bɛ kɛ pal dhɔriɛn bikɛ puur. Yɛn ɛ te jɛ laap ɛŋu ca lät ɛ guul in Salva Kiir. Guur wun Salva Kiir ɛŋu ca ilat ɛ ɣöö nɛ mi ci ji̱ lɔŋ cukɛ lar ɛ ɣöö ci kɛn ya go̱o̱r ɛŋu ca kɛ gäk ɔ bikɛ cua muk puul bikɛ rɔ lät kä kärɔ. Ɛŋu ca ilat kɔn lawɔ bakɛ rɔ lät kä kɔn kärɔ. Ya ɣän la kuäyä nɔ na rɛy. Sorry. La la ni com ruac thin kärɔ, Dominic Wuɔr. Ya kuäyä nɔ na rɛy. Kayɛ ma tuay. Ya. Ko ca ɣän old class. La ŋa̱cni ɣä ba lɛ bä wä rɛydɛ kä ba gä. Ya kuäyä jɛ wä di nöŋ didi. Kä namba ciɛ mɛ ciɛ cɔw. Tawjih mi wä kä ram mi muayen. Sorry. Lueek ni pi̱i̱ ji̱ Macar kɛ ti kɔn yɛ ka̱a̱c thi̱n. Lueek ni nɛy ti dɔ̱ŋ ji̱ nyuur ti tekɛ mec kä lätdiɛn. Cikɛ kɔn wä nyɔk naŋ thi̱n kä Lɔw. Kɛ kɛn kɔn in bek ɛ ɣän tɔ̱rɔ̱. Kɛnɛ ɣöö nɛ Lɔw ci jäpɛ wä rɛydɛ. Kä jiön nɛy kɛ ɣöö nɛ yɛn gaŋ rɔ̱dun. Ɣän nɛ thil ram bä nööŋ. Mi tɛm mi dee lar a gɔr a comment ba guiy nɛy diaal. Pi̱i̱ ji̱ Macar wala du. Ci lɛ du cikɛ thuɔɔ wala ni homework du. Te ni kɛ tuaacdu mɛ ci wä thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ca yɛ guic kɛn jɛn ji̱ wä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Lakin arju please. Mi te mäthniku ti ca i̱ jiö nyan dɔw te nɛ nyan lel te nɛ ci rɔ jiɛn naath kɛ nyan lel Bɛntiɛw ji̱n Bɛntiɛw diɛw jɛ. Kɛ ɣöö ci wee yɛn jak gɛy. Ɛŋɛ ji̱n jak gɛy. Tukɛ tuk i̱ duundu. Kɛ yɛn ji̱ Bɛntiɛw. Cɛ i̱ bi jiök ŋu ruac kɛ Nyalel inɔ. Bia wä ji̱ yɛn Nyalel kɛ Nyalel jakä social media. Bɛ wä luɔc ji̱ kɛ thoŋ ŋäcɛ bɛ wä kuën ji̱ kɛ luɔ̱ŋɛ jɛ ɣöö bɛ ruac. Ci Nyandɔw wä bi luɔc ji̱ kɛ ɣöö cakɔ luɔc ji̱ kɔn ɛ Duŋdi̱t Media. Cakɔ ji̱ jiö cu cup rɛy lɔɔkä. Tɛmɛ cä ji̱ nyɔk jiö bä ɣöö cu cup dhɔr Nyandɔw. Kɛ Nyandɔw cop ɛ UK kɛ riɛk. Mi te nɛy ti ki̱t ɛ ɣöö dee Nyandɔw te riɛk ni kä Africa. Kä ɣöö jiök kuɛ thok wä rol cuɔrɛ lɛ ki̱t ci Nyandɔw ca naŋ gua̱a̱ human right. Kä thilɛ dhɔrɔ mi cɛ dä. Kɛ ɣöö ŋäni ti kä Nairobi ŋi̱i̱c Nyandɔw te cienɛ kä lätdɛ. Lätdɛ kä UN. Ca kɔn a nɛn kä social media ŋot kɛn ni ben kä UK. Kä cukɛ compare kɛ Bentiu kɛ thim nɛn kɛ Bentiu. Kä woc tetdu kä nyi lɔkä. Lat ni nyin dhuaarun. Puɔ̱ny ni lɔwdi kɔn te rɛɛk ni te ji̱ kɛɛl. Kua yɛ mɛ cikɛ puɔ̱ny dɔ̱ŋ ca imuc yio̱w kɛn diri gat ko̱o̱r gat luaak kat ya̱a̱m lɛ puɔ̱ny. Diri ŋa̱t diɛn lɛ puɔ̱ny kɛ ɣöö ka̱r rɛɛk kɛn cɛ rɔl lɔkä diɛn. Diri muc ram diri lɛ puɔ̱ny thi̱n. Mɛ yi pua̱t kä Bentiu kɛnɛ rɛ ja̱a̱n mɛ. Kä ji̱n bikɛ ban moc advice. I̱ bikɛ ban luee. Kä cäŋ ni ɛn ji̱ nathɛr ni ɛn kɔaŋ ɛ ji̱n mëë ci ɣöö thi̱n kä ni ɛ puɔ̱ny. Kä ni bul bä rɔɔn ni te kui̱du ɛ ji̱ kɛl kä ni ɛ puɔ̱ny. Pekɛ kä Awil kɛnɛ Warap. Ala Bahr el Ghazal el Kubra jɛn pek rɛydɛ mɔ. Cäŋ Equatoria käni ben thi̱n. Ɛ ɣän please cu nyin kɔ kɛnɛ tin lätdi cukɛ mat. Kɔ ti kɛl ɛ panan kɔ. Mi pal kɛ panan ba nɛy bä lueetdɛ nɛy bä lueek kɛn. Lakin mi lat kɛ lätkiɛn kɛ wä kɛ panan ni bikɛ wɛɛ bi ram wɛɛ kɛ di̱i̱dɛ kädɛ ni dhɔriɛn ɛ bɛ kɛ wɛɛ ci mɛn te tuut ko̱r ba na. Ɛ ɣän ŋi̱i̱c jɛ di̱i̱dɛ kɔn kädɛ. Di̱i̱t kɛ kɛn nɛ nyin wut kɔn lɛl ɛ cikɛ bäk kɛ dee cikɛ cup. Cä kɛ di̱i̱t dɔ̱ny nɛy kɛ bul, cä kɛ di̱i̱t dɔ̱ny nɛy kɛ do̱m piny, cä kɛ di̱i̱t kɛn nɛy kɛ rɛy duëli. Mi tɛm mi lɔc na tɛth. Leny ni jɛ ŋäc ŋɔaani ɣöö dee bä raar ɣöö dee bä lar ɣöö lɔw. Leny ni thɔl man nyaa. A kɔ pek panan lɔkä. Leny wandi. Wi̱i̱ ben kä män tari pathai leny jɛ. Kä wä kɛn tekɛ la diɛn mi lat kɛ kɛn. Cikɛ lät kiɛn mi päl kɔ bikɛ ben kä nɛmɛ kɔ cikɛ bi wä ko̱o̱r kɔ cikɛ deyni kä cikɛ siasin kɛ panani. Ci wä lat du päl. Ɛ bi wä lan lät nɛn ɔ kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th nan dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ tɔrɔ. Ɛ kɛn diɔ̱k ti kɔn ɛ ben ɛ raar. Ŋuandiɛn bɛ la thank you mi dee wä kä nyamɛ duŋ ti̱i̱t nyɛ nyaadä. Nya yɔw ni nya daw. Daw John Jɔk. Yeah, thank you. Kɛ ruac ɛ ci la thiaŋ. Ɛ ci lat Garga̱a̱y kɛ ɣöö la bɛ ji̱ party kɛ yɛn ji̱ a ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö party ɣöö ba gaŋ la gaŋ ji̱kɛ. Tayɛ wa gaŋ nɛ wä kɛn ti raar. La gaŋ kɛn ji̱kɛ tin la ji̱ party kä la gaŋ itɔ. Party dun ɛn SPLM. A ji̱ mi cia bi gaŋ bia thil raan. Yeah, thank you. Kɛ ɣöö bi yi̱n gaŋ ni min ti rɛydɛ kɛ ɣöö ji̱n nhɔk ŋäc jɛ min te rɛydɛ leŋu. Mi te ram mi nyuɔn jɛ bia lueni yɛn kärɔ̱. Cakɛ bɛ luec ruac mi gɔaa mi dee kuɛn ɛ wur mi di̱i̱t kä dee kuɛn ɛ cieŋ mi di̱i̱t lakin ɛ ji̱n gat mi tɔt. Kä ŋäc ŋɔaani. Ca wä ji̱ ɣöö in a dɔŋ. Ya dee jiɔni ji̱ thank you nya yɔw ca dee du ca jiɛ. Ca guiy mɛ ti kä ciow thiaŋ. Ka comment lakin ca loŋ ni jɛ ɣöö ni nɛ yɛ ji̱ raan a jiɛ nhɔakä ji̱. Kɛ ɣöö can dee mi ro̱ŋ kä party kɛn. Nhɔakä wɛy yɛ ci lat ni ŋɔa. Cɛ jɔɔc ɛ ɣöö ca i̱ di̱en dhɔɔn nan rɛy lɔɔkä ca muɔt di̱en rɛy lɔɔkä ji̱n diɛl lɔɔkä kä ji̱n diɛl a ji̱. Cɛ jɔɔc nya yɔw ci lɔcdä tɛɛth. Kɛ ti gɔw ti ci lat. Thank you. Thil mi bä lɛ cop kä Garga̱a̱y go̱o̱c ci kä thuk. Ɣän nɛ canɛ tekɛ mal. Cä yɛ ner ba Mary Buk malɛ mal ma gɔaa. Cä yɛ ner yɛn diaal nya Payol mal ma gɔaa lɔŋ. Nya Kuay cä yɛ ner. Man biɛ ŋundɛ. Yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn ci wä nhial. Ama yɛn nɛy ti diaal kɔn in te piny. Cä yɛ ner. Ɛmɛ nɛy diaal in kɔn in bia wä jiäpä in bidio. Ɛn ni ɛ mal Kuɔth tekɛ kɔn kɛɛl kɛ thiaŋ kɛnɛ cäŋ däär kɛ run waŋ gua̱thni kɔn in bɛ wä mi bakɛ thi̱n täämɛ kɛ thaani kɔn in gööl. Ɛ Kuoth Nhial puɔth yɛ ku laŋ ta̱yɛ kɛ mal dhɔrun.